တရဏပရိတ္တော မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ sakkaṃ kinnasi antarogado tadā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dhovā, natthi ravā, natthi abbhudā, natthi vegharitattā, natthi abyāpajjhaparamato, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāya duccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī duccaritaṃ, natthi tathāgatassa mano duccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, natthi me anāgatassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ. Imaṃ dānamettaṃ dhammaṃ sabbasattā dānaṃ dinaṃ saṃsāra parāpidānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ anantaṭānaparittaṃ dānehi vācehi parimuccehi dasakāre visanāgameyya, udakena rakkheyya, eggena daheyya, na nāparavigo na eharako na dviharako na tiharako na catuharako na ompātakaṃ na muttakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakattaṃ dānaparittaṃ yathā kallammajālo mahājālo jālite mahājālite pukke mahāpukke sammatte mahāsammatte bhūtaṃ amitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dānaparittaṃ sattā jānāti sammāsambuddhā gotamī bhāsitaṃ vate avate khandhave akhandhave nome anome seve aseve dhāraṇe adhāraṇe iṅgī miṅgī tiṅgī miṅgī rukkhe maharukkhe bhūtaṃ amitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dānaparittaṃ nava navatiyā sammāsambuddhā gotamī bhāsitaṃ dakkhiṇaṃ tilaṃ mandilaṃ rohilaṃ karaṇaṃ dummīlaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇaparittaṃ အမျှကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ sakkaṃ kinnasi antarogado tadā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbaṅgamaṃ ñāṇānupaṭivattaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dhovā, natthi ravā, natthi abbhudā, pāṇabandhanaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ. Natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Natthi me anāgatassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dānāramittaṃ sabbaṃ sabbasattānaṃ dānārena saṃsāraparapitānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ anantadānaparittaṃ dānehi vācehi paribhuñjehi dasakāle visanāgameyya. Udakena rakkheyya, agginā daheyya, nānāvihāravigho, na ehārakkho, na dvihārakkho, na tihārakkho, na catuhārakkho, na upaddakaṃ, na muttakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakattaṃ dānaparittaṃ yathā kallammajālo mahājālo jālite mahājālite pukke mahāpukke samate mahāsamate phuṭaṅgami timaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dānaparittaṃ sattā jānāti sammāsambuddhā Gotamī bhāsitaṃ vate avate khandhave akhandhave nome anome seve aseve dhāraṇe adhāraṇe iṅgimilli tirimilli rurukke maharurukke phuṭaṅgami timaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dānaparittaṃ navanāvariya sammāsambuddhā Gotamī bhāsitaṃ daṭṭhila daṭṭhila maṇḍila rohila kaḷala tumila etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇāparittaṃ မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ sakkaṃ kenaci antarāyako tadā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Anāgatassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dhovā, natthi rovā, natthi abbhudā, natthi vegharitatā, natthi abyāpajjhamano, natthi apaṭisallānubhekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ. Natthi atītassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Natthi me anāgatassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato aparihatañāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇaṃ pubbeṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ. Imaṃ dānāramittaṃ sabbaṃ sabbasattānaṃ dānārena saṃsāraparapitānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ anantadānaparittaṃ dānehi vācehi paribhuñjehi dasakāle visanāgameyya. Udakena rakkheyya, agginā daheyya, nānāvihāravigho, na ehārakkho, na dvihārakkho, na tihārakkho, na catuhārakkho, na upaddakaṃ, na muttakaṃ. Manussehi amanussehi na hiṃsakattaṃ dānaparittaṃ yathā kallammajālo mahājālo jālite mahājālite Pubbakkhema pubbakkhesambādhemma sambādhe puraṅgamitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana ratanaṃ paṇītaṃ sattā jānanti sammāsambuddhā gotamehi bhāsitaṃ. Vate avate gantaṃ agantaṃ, nome anome seve aseve dhāraṇe adhāraṇe iññi piññi tiññi piññi arogamā arogā puraṅgamitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana ratanaṃ paṇītaṃ navaṃ navutthiyā sammāsambuddhā gotamehi bhāsitaṃ. Daṭṭhilaṃ daṭṭhilaṃ maṇḍilaṃ rohilaṃ karaḷaṃ dummelaṃ etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānaṃ paṇītaṃ niṭṭhitaṃ. Dhāraṇaṃ paṇīto မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitadānaṃ saccaṃ ghīṇassayātra rogāto tathā me hotu. Atītassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, anāgatassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, paccuppannassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, imehi dehi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbaṅgamañāṇaṃ anupaṭivattaṃ, sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbaṅgamañāṇaṃ anupaṭivattaṃ, sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbaṅgamañāṇaṃ anupaṭivattaṃ, imehi sahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi jhānassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dhovā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghanitaṃ, natthi abyāpajjhamano, natthi appaṭisaṅkhātupekkha. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaṃ duccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacī duccaritaṃ, natthi tathāgatassa mano duccaritaṃ, natthi atītassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, natthi me anāgatassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, natthi paccuppannassa buddhassa bhagavato apariyātañāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbaṅgamañāṇaṃ anupaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbaṅgamañāṇaṃ anupaṭivattaṃ, natthi sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbaṅgamañāṇaṃ anupaṭivattaṃ. Imaṃ dhāraṇābhitaṃ dhammaṃ sabbasattānaṃ dānādena sāsanaparābhidhānaṃ ekaṃ mahātejaṃ. Imaṃ anantadhāraṇaṃ parittaṃ dhārehi vācehi paripucchehi dasakāle visanāgameyya, udakena rakkheyya, agghinā daheyya, na nāparaviho na eharako na dviharako na tiharako na catūharako na ompātakaṃ na muttakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaṃ parittaṃ. Yathā kallammajālo mahājālo jhālete mahājhālete, pukkhema pukkhesambādhemma sambādhe puraṅgamitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaṃ parittaṃ sattā jānanti sammāsambuddhā gotamehi bhāsitaṃ. Vate avate gantaṃ agantaṃ, nome anome seve aseve dhāraṇe adhāraṇe iññi piññi tiññi piññi arogamā arogā puraṅgamitammaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana dhāraṇaṃ parittaṃ navaṃ navutthiyā sammāsambuddhā gotamehi bhāsitaṃ. Daṭṭhilaṃ daṭṭhilaṃ maṇḍilaṃ rohilaṃ karaḷaṃ dummelaṃ etena saccavajjena